tout le texte. Ok. Tu veux quoi? Si ça ne te dérange pas. Non, ça me dérange pas, c'est trop cool. Vous êtes prêts? Oui. Ouais. La clé grise, ouvragée, les vies au-dessus du monde. L'offrande ciselée des anges est un arbre de poussière. Ton regard est l'armure de feu de mon désir. J'ai tendu le bras plus haut que les cimes, les feuilles instables du vent de notre jour. Mes monstrueux enfants n'ont pas passé la nuit, et le réel est le hall de ce rêve. C'est ton grand panier d'orge et ton parfum de septième diminué qui tourne et se détourne avant que je n'ose les saisir pleinement. Je dois couvrir mon front de cette étoffe humide et salée. J'ai passé le printemps dans ma robe de terre et son goubin de sang nouveau. La serrure demeure une aberration. Un petit Dieu se cache derrière ses créatures. Ton absence est pareille à la prêtée des baies. J'ai couru plusieurs sols pour retrouver mon ciel. Les terreurs des grottes sévissent ailleurs. Les malades se soignent. Un long écoulement, celui du silence. Le silence des bois où par ta main frissonnante le soleil perce des rayons urgents. L'or du marécage se trouve quelque part dans sa fenêtre sauvage. J'ai fantasmé l'hiver. Je l'ai tissé de foudroiements, d'attaques douces et de souvenirs, cet exact double qui, en dépit de tout, n'est pas trois. La porte du terme ne s'ouvre que d'un côté. Le serpent ploie sous l'immensité de mon amour. Ta parole est le mystère de l'aube, mais surtout son envers. J'ai attrapé l'oiseau sans lui tordre les ailes. J'ai voulu apprendre le motif perçant qui se cache dans son vol symétrique. C'est alors que dans cette plume hasardeuse que je reconnus tes yeux vivants, plus blancs que l'emballement électrique des tornades. Leur iris a franchi le palais de la reine sans un mot et se dépose aussi au bord d'une rangée de cils, assez d'eau pour nager jusqu'à l'île la plus proche. Il n'existe plus l'altitude du portail. Les déesses fredonnent l'hymne pluriel. Ton esprit clair depuis les cimes d'or écorchées. Tu as fumé ta cigarette, couleur d'ivoire. Tu ne t'arrêtes pas au balcon que tu enjambes en riant, page envolée. Tu suis en spirale les vapeurs grises qui me font tourner la tête. Tu as de ta poche une fiole que je remplis infiniment, le visage lové entre ton cou et ton épaule. Petite guirlande obscure dans ma chambre. Tu as écorché, peut-être hier, il y a 10 ans sûrement, l'espoir comme une broche ornée de miroirs en losange à la tempête de ma poitrine lasse. C'est ainsi. Nous dansons jour et nuit dans les marges achevées de mon clos et éphémère que je m'engage à peindre depuis le charbon encore brûlant de mon atelier délabré. D'une pensée, d'une seule, j'en espère mille. Je voudrais rencontrer les colonnes du temple qui se façonnent en trois. J'attends de ne plus attendre. J'attends de m'enfermer dans l'éternité bleue que tes bras proposent. J'attends la venue douce et acide du désir. Un livre cadenassé que tu portes toujours avec un soin infini jusqu'à l'autel du matin. Ce que j'ai dit, ce que j'ai déjà dit à grand dommage, je ne peux te le dire qu'en enfilant cette perle unique sur le fil qui relie nos corps à ventre ouvert. Je veux saisir la nuit du faiseur de nuages. Je veux arracher le rosier couleur des temps qui s'arrie à la maladie pour noyer la lumière que tu m'offres. Je veux trouver la coupe de sel qui en recueillera l'essence flottante. Et toi, dans mon flot de volonté hybride et terrifiante, tu te tiens là, droit et grand, comme ce phare de pierre qui émarge du précipice entre les mers et les laves. Tu te tiens là, tu te tiens là, tu te tiens là. Enfin, je te regarde, encore une fois, et pendant que mes yeux se font au noir, je comprends enfin le voyage des soleils. C'est un très beau texte. Merci. Bravo! C'est une très belle lecture. Non, mais moi,